asa tatum-tumu ma haroroni hula-hulata tutong ani geru. Baik dua disebut. Amang pade nami. Ipudi disebut. Gabi. Ala doksahan do Ima Raja Sadari, Ratu Sehari, Dohot Pangeran Sehari, Rap Dohot keluarga besar di hula-hula nami Swaksoni, Raja di Dokas Sahuta. Asa ditemu-temu hami ma, nasida lah masuk tupogu di alamanon, di sialani, baik damang ma, godak panumunumuni.